Biamono senior chief our assistants baitu wa Nyakoe ward Mugambi Charadi Mugambi Nyaoso mwede teacher Okioge abatuleti na abanyagata nyamami ndo wensi biamole nande mwanya korora aya na arati onyaretire Mugambi arati torojikara gwate birenga lebya na intwe rero twachirega iga ndarachi gokuana bari bande mutamanyeti imanyete TV nerega iga tyange introduce injeno ya Cosmos omwe MC Nyakoe ward abantu abana bangakira chikura abantu abana bangobora yobo tafadhali kama mroje karatasi yego itakati yabu wewe tatirange ibere iga to basa koirora kolikeria etari ya mara kabere lakini kero umuntu abekishana ulikire ga buri sakarere. Thank you so much. Bila wana Mugambi ni maetenga ni mwangakira chikura kandi ni mwagera ngabo Mugambi rero twachirega iga egento ngira arati aretre a introduce egente Kenya account yeto ekorokunga account integrated development plan CIDP amangana ali murakwane tarara be kwa se program yeye tarara agenda se myaka 5 ronye mugo saba mache nara ko be kwa se program yeye onye mugo sabe stima nare ko be kwa se program yeye ndogwate bintu dogo kwana kianda bana bateba okwana tora mangana nyagitari medical service and public and sanitation okwana tora mangana infrastructure energy and public works loads mangana chipara no ara abu mabu okwana tora mangana education technical and training na bine bintu binde bikobwati gotinse igogo kwa guri bago kwana totake to kwanere ebintu ebyo okwana nengamba para kimotake tekonya first priority ero sigwe onye na amache mukwanere motake te chipoho motake te water spring mukwanere amangane munabona amangane education mukwana amangane accounting kagete mwana ego dili amangana education ya mangana ECD amangana ye abalimu balia munabona kyoge nebwate class kertia ECD onye tebwati mugekwanere kyagachwe onye siara tebwati mugekwanere kyagachwe amangana obo chenu mukwanere amangana echicho nchiro ji school chito mukwanire ebintu byonsi kulingana muna bire ase record so tatie bintu ebye ekaramu akwanira mangana ina captured aya ndeko be kwa se program eye era agenda for 5 years maambia ekerara tiara etega iga ekere kende kyo speaker atake kolekana aga ke kolekana kulingana muna mu proposed mbia mono aso kontegerera na ndento kuane ni manyetanga maswali na aba mange gaga mombolie mukwane na mangane parcel immo manyetenga borai bwa yete bwa 2013 mwa yete parcel 2017 nchiche tino wanya talibo awa MCA bali bari ngoro 2017 eba rusete parcel yelicho yasirije parcel bagachibeka sefira chirod bakalemira babeka chibese cyo muguko twateba budget yali aide tuko ere twali assembly tonyakora amendment toira nie parcel yororeli akabairo rongasena ere bachandete tali ere bachandete muna na igora obisiga alia mondo tai yoro gocha wande gendo kingawo datige school fees tali school fees bachandete mukwane ra mangana e parcel karamo ikamangana education mukwana mangana e parcel bia mono tenya sabasen teya sabira namaya
nimba sigete muno Munyagatenyi ni mwanga chikura 100% ni mwagera ngabo mugambe chikura na usete Munyagatenyi ne chinyinge na kende yonse kigocha Abanyagatenyi nimba ya first priority mnabone parapara ya Nyakobalia parapara nere ya Nyakobali abantu bagomba mbanya ko benefit no nya ase serikali ase serikali ya account for 2 terms 2013 mbali meri para 2017 mbali meri para ya mokwana na bagomba ngagete mbali gana ro daktari ga biya mono abantu bali basiara siara ya mate na ilimo kuwa nere mechano nere gari para te yo mariga biya mono de Nyasaye. Thank you so much.